Kedamtang Aru niphai 31 arni adap apor pen Hidipi High School along Borjan Youth Forum pen patirpi ponsi Inter School Quiz Competition lapen Education Awareness amei mesen pen kepachun pon. Bangso amei along aluhi aman pen Borjan Youth Forum abidisar Chandra Singh Teron, Resource Person Sarlongki Ingti, Assistant Professor Pranab Jubilee College Bokajan, Velsing Hanse, Assistant Teacher Diphu Govt Boys Higher Secondary School lapen penang an kethe kiding atum chetongdunlo. Hidipi ahavar kedo school, Saint Thomas High School, Hidipi High School, Hidipi English High School, Holy Faith Academy, Serdihun English High School lapen Educare Learning Center along pen kadokave team 14 dosi quiz competition pangchengsi ingkrung ingsai ponlo. Labangso kachepate along Holy Faith Academy pensi kechengsi anong-e chepalong ponlo. Adunthu Serdihun English High School, kethom angdeng Educare Learning Center, Consolation Saint Thomas lapen Educare Learning Center atumsi chepalong ponlo. Kehai atum aphan certificate lapen tangka kereng pi pajir ponlo. Anerlo apor lo kecharli cheroktok amei kepado pon along BYF ameiphu On Teron pensi mei chari ponlo. Kachopha speakers atum pen students atum obedience nangji mate apor ateng pen keklem kedam kecharli aputhak lapen raki ahormu kecho pen society along akaheno kacheman aputhak ningje pon lapen akenangsot students akai along keklem kedam lapen kachelar pon nangji alamthe aputhak than ponlo. On Teron pen pherangke athengno nangkaningjedun ke Borjan ahavar thetan apotsi ahavar tinta quiz competition bi ponji lapen kejutsi lake angkangpi pensi bi pon thupo. Pining HSLC asatlang angthek Karbi Anglong angkangpi lapen Borjan constituency along angthek lake mesen. Teacher atum kachepaduk Karbi Anglong Autonomous Council lapen kadokave kachepaduk apotlo. Setame neli kipu kangtung lake quantity kali chotsi quality education abang donangpo, top 10 ranking Assam along chepa-undun akenangsot puta ningje pon. Isi kari nai abang lalo, quality abang. Quality. Lo thek abang do ta quality do nai. Rong along e pass abang dopiklo, third division side de pulo tangte abang e phiri redet. Hadak distinction do nai, letter marks do nai, star do nai. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.